Hoy voy a quitar las puertas de este refrigerador. La razón es porque no entra en la puerta. La puerta mide 30 pulgadas y yo creo que pasa los 30, entonces no va a caber. Y por eso yo le voy a quitar las puertas para así pueda entrar. Okay, lo primero que tenemos que hacer es... Estas puertas se quitan fácil, se sacan solo para arriba. Esto, aquí no hay que quitar nada. Bueno, sí, también hay que quitar porque en mi caso no entra ahí. Yo voy a quitar este también. Pero para quitar la puerta nada más se necesita desconectar los dos tornillos que tiene arriba en la tapa. Y entonces... Pero antes de desconectar los tornillos, primero tenemos que venir y desconectar estos cables. Primero desconectar todo aquí. Entonces, la manguera de agua tiene un seguro rojo aquí. Se le quita nada más, se saca para arriba. Y esta manguera nada más se presiona para adentro y se jala. Voy a tener que poner mi teléfono a un lado porque no alcanza. Creo que ya nada más lo presioné, ya salió solo. No necesitamos más. Bueno, aquí sacamos la manguera. No quiero que se vaya a romper. Si se rompe esto, pues ya se dañó ya. Bueno, eso es todo. Eso es todo. Bueno, pues yo voy a proseguir a quitar más puertas. Pero voy a ver qué punta es. Aquí están los tornillos. Ahora es una punta más grande. Si nada más hay que quitar estos dos tornillos, estos dos y listo. Pues ahí hasta aquí llegó este video. Espero les haya servido a muchos. Nada más para quitar la manguera. Recuerden que tienen que quitar primero el seguro, este segurito, y presionar para adentro el otro seguro que tiene aquí. Nada más se presiona. No hay que jalarlo, nada más presionarlo y sale fácil.